Hai assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman Jumpa lagi ya tetap di channelnya Mingme Nah oke okay, teman-teman di video kali ini Mingme mau memasak rebung asin dan sayur asin ala Taiwan Dan rebung asin dan sayur asinnya aku mau masak kuah ayam aja ya Nah bagaimana cara masaknya silahkan simak terus videonya sampai selesai ya Dan semoga video ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semua Nah ini sekarang kita rebus dulu air sampai mendidih dan kita masukkan daging ayamnya, kita rebus setengah matang dulu ya. Dan sekarang kita aduk supaya ayamnya uh, ter terendam air panas ya. Ini gunanya untuk membersihkan darah-darah dari daging ayamnya. Nah kalau udah seperti ini sekarang kita angkat dulu dan kita cuci bersih dulu ini daging ayamnya dan airnya nanti kita buang ya kita ganti dengan air yang bersih ya Nah selanjutnya kita potong dulu ini sayur asinnya kita potong kecil-kecil seperti ini ya Setelah selesai kita potong sawi asinnya, selanjutnya kita potong ini rebung asin, kita potong lidi. Setelah selesai, sekarang kita siapkan ini jahe. Aku geprek aja simple, ya. Dan sekarang kita masak air lagi untuk kuahnya. Kita masukkan jahe, lalu sekarang kita masukkan daging ayam. Setelah daging ayamnya masuk, sekarang kita tambahkan sedikit arak beras atau arak putih. Ini aku pakai araknya seperti ini ya. Nah kalau udah seperti ini, sekarang kita tutup dan kita masak untuk beberapa menit agar kaldu dari ayamnya bisa keluar ya. Nah sekarang kita buka dan kita masukkan. Bahannya kita masukkan sayur asin dan rebung asinnya Lalu kita tutup dan kita masak lagi untuk beberapa menit Nah sekarang kita masukkan bumbu, kita tambahkan sedikit garam dan sedikit bubuk kaldu Dan kita lanjutkan memasaknya lagi ya Nah setelah dimasak beberapa menit hasilnya seperti ini ini udah mateng ya udah boleh diangkat dan disajikan dan dijamin ini kuah rebung asin ala Taiwan ini rasanya seger gurih banget cocok banget buat menghangatkan badan ya karena ini di Taiwan lagi musim dingin Oke teman-teman, seperti inilah hasil akhirnya Bagi teman-teman yang suka, silahkan dicoba resepnya Dan jangan lupa, tetap bantu support Mimi dengan cara subscribe, like, dan komen Terima kasih, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bye-bye